News in ci tuɔɔk go̱o̱r bi rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ, kɛ mɛ ci tuɔɔk kä Nasir. Go̱o̱r bi rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ. Kä go̱o̱r mi ci jɛ liɛŋ go̱o̱r bi jɛ share kiɛ bi jɛ mat kɛ nɛy ka̱n jɛ kɔ̱kiɛn. Ko ba jɛ jek ɛ kɛn. Ko gua̱th mi jɔc ɛ kuath mi jɔc ɛ lät kɔn ru thuɔ̱k thi̱n. Kiɛ ŋi̱i̱c kɔn ru kɛ riet ti jɔc ɛ ɣöö bi ɔ kɔn cuŋ. Kiɛ lät kɔn riet ti gɔw ti banɛ ŋi̱i̱c mi thuɔ̱k banɛ jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Go̱rɔ mi ci jek ɛn message ɛmɛnɛ. Cu jɛ go̱rɛ ni ɣöö bi kɛn ci bi subscribe kiɛ bi jɛ share. Mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi subscribe kiɛ bi jɛ share. Kä mi ji̱ ram mi jɔɔc ci subscribe ni wun go̱rɛ ɣöö bi comment kiɛ bi jɛ share. Ɛnɔnɔ. Bi jɛ mat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ. Ɛnɔnɔ. Gɔaa panɛ wä kɛ information dan. Mɛn jɔɔc ɛn duec decni kiɛ SSPDF in ci ben wi̱c kä Nasir. Reason in bä kä Nasir kiɛ lät kɛn ciɛ liŋ kɛ jɛ go̱o̱r bä bi lat ki yɔ, bä bi lat yɛ mɔni kɛ mɛn tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Kɛn cikɛ ciɛ liŋ ci kɛn lat kɛ wä bä kä na ɛn gua̱a̱th bi kɛn yɛ yuat dɔw. Ɛnɔnɔ ko tɛm kɛn rɛy ruɔp kɛ liw kiɛ tɛm kɛn rɛy wec. Ɛnɔnɔ kɛ dɛy. Mɛn jɔɔc ɛn ca lat ɛn jɛ SSPDF ɛn kun waŋ, ka Golek ka Bishop. Mɛn jɔɔc ɛn ci ben wi̱i̱ rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Reason ɛn kukɛn na lɛ bok kɛ jɛ kiɛ lɛ mɛ lɛt kɛn ruac ril mi ci nɔmɔ kɛ jɛ. Wut mi cuali Paul Nang min la Chief General Staff kä South Sudan cɛ ben kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Cɛ ben kä Nasir, ɛ jɛn ɛ tekɛ bok ni mi di̱i̱t mɔ bok kɛn lɛt kɛn ciɛ liŋ kɛ jɛ mɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Ku kɛn piny lɛ tɛm ku bi wut mi cua Paul Nang bɛ ben kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kiɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ min jɔɔc jɛ bok kɛn nak kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Go̱r kɛn ɣöö bi kɛn kulɔ lat kä media, ce̱tkɛ mi lat kɛn kä media ɣöö ci kɛ Nasir käp, confirm kɛ ɣöö ci Paul Nang cɛ lɛn kä Nasir. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ tuɔɔk kiɛ jɛn ta̱a̱n bok ɛ nak kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ Mister George Kiir gua̱a̱n cɛ bä kɛ jɛ mɛn dan kiɛ gua̱a̱n cɛ bä kɛ jɛ. Mɛ George ɣöö ca ruɔth ca lath ca mam piny. Wut mi cua Paul Nang dee li̱w. Dee li̱w. Ko cɛ ku thuŋ tuɔɔk kä cɛ ku thuŋ la̱r nɔnɔ. Go̱o̱rä bä bi la ni yɛ ɛ jɛ reason bok kɛ nak kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Cu jɛ pär wee jɛ ni wä bi subscribe. Bä ben kä yɛn tämɛni. Gua tɔrɔ ben kɛ mɔ dɔŋ ko bia jɛ bi liŋ. Ɛnɔnɔ kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Bia jɛ bi liŋ. Bia te mal. Guɔ̱n ni diaal ti yɛn tɛn nɔnɔ. Kä cu jɛ pär wee jɛ ni wä bi jɛ share kɛ la bi mat kɛ gan man kɔn kɔkiɛn. Bia te mal.